Xa tunŋu ma ti wo tane, a ri moxo ke. I ga ri na na ri xo yugu xoore ŋa na giri terrain ŋa, i ga ri na na ri moxo be, yala n ke a wa sono ti ken ŋa. N ke ma ta daga fo bure be ɲaano ŋa, ma ke a yeti. N xa yala ŋa wa sono ti ken ŋa ta. War ni misiren da le ɲugo li lenki, n xa le ɲaxare li lenki. A ŋar ɲa de, a xarante su dangani. Idan, ma woni nun nan bugu bakka kuwa maxa. I n bugu ke a noxondi. Ho yaxare n ga ti a yaxini a ɲaxiya. Maxa tanga ho bono dine yere ŋa. Walla ken ga he toxo na yugonu ladi. An ga ɲini sasa na tibabun xaranŋe ɲa di. A na ti i na munda, a na diplôme xoore ɲa kita, o xabilan di yaxare ga ma ke be me kita. I nti ɲaare ɲaxaren da ke kita. Le ɲaxaren xa yaxu munda, a yaxi lemmen da mundu. Ke na ta nta yaxini, a ni xarna. A ga na ta yaxini, i na di ma xa tana. Ken xa ɲaana sasa, ta nta yaxini, a xarna. Le ɲaxaren na ti wa yaxini. Sasa woli laten ga na yaxindere, yaxu ke sahante ɲen. Woli laten nta yaxindini gella ga na lenjuru ga ntono. Xayre lenjuru ɲaana na sabu ɲa da kuma yaxun ŋa, a ga da kuma yaxun ŋa, sariya ɲa ma ɲa woli wa, sariya nda wala ko kira gay. Warne an ni woli ŋa, an ga yaxaren na hantangana, an ga nta yaxaren na hantangana, an peti woli. Manni turunte ŋa ma ɲa woli. Warna ranta yaxare ke na hantangana, manni lemine ŋa ma ɲa yi. Warna ranta yaxare ke na hantangana, manni ga ti yaxaren ta ɲaana woliya. Warni ali hala ke ranti i me tangana diga mara ni me ɲaxaren tanga. An ken kay go xoren ga jase dinan ta kun ŋa, an ga ɲaana woli har sawa. Abadan. Abadan. نعم. واضح؟ نعم، نعم. Ida masala go ko Saudiya, Saudiya to ana gabe masala ke konni. واضح؟ نعم. Har to anu ɲugono dari kitabun noxondi. I ti fonnan ka yaxare go ani Saudiya no ŋa. I gu ŋa mundunu, i nda ri habe ŋa balla. Naam. Ma fonnan xaye ke, aw ŋa kiɲe 20 sine ya. Ma garni dangi 20 sine ya, i gu ŋa mundunu habe ŋa balla. Watten da kita, a do yonkin bakken ga me hakatin be, a digamen pay kene. Yaxaru benu ga no ŋa ti kam moxo le tara be a ga da toxi haba maxa sada yonkin ga bakka. A ti, بلغوا أبي السلام, xadin kuɲinden ŋa xa da ken kiɲandin paba ya. وقولوا له, a ga nti n paba dangani, إن بيني وبينه موقفا. Haqiqa a na tu nanti sigi dingira ken ŋi n da do me naxane, يوم القيامة, sigen kota, بين يدي الله, Alla jomme naxane, عز, Alla kebe ga ni xelebundana ŋa, وجل, ga n kallanŋunta. الله أكبر، الله أكبر. N da wa sikka Alla jomme naxane, qiyaman kota, Alla wa kitini n da do me naxane. الله أكبر. Adamani ɲinŋa, حيث منعني أن أتزوج, warni a ga di n kuma n na maxa yaxi, a ga di n kuma yaxun daga me ŋa, qiyaman kota n da kitini Alla jomme naxane. الله أكبر. Ayon kin bugu i da haren kiɲanda haba sondon kante ke. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. Ikhwani, a rono ko ga haqirendi. An na daga i gandi lungun xobo. Ni i gan kandi an da ɲa ko alle ɲaxaru an ta i gande kinni kunŋa. I kundo dulle ŋa to ko yala kampa bendu ŋa na ɲano kuy. A? An ke nda ɲa kunŋa yaxun noxondi, alle ɲaxaru ŋa no, i ga kiɲe yaxu, an bara kun ɲaxindini. Nke wa konna ga da yaxun ŋa na sege hadamaren men ŋa, na kuma an bonontan na kuma yiganden ŋa. الله أكبر. Makammo. نعم. O na bangandi haqiranto ɲana ga suyi. An ga na kuma yigande ke sasa. A ra daga na i bayi go kara na yigeno ŋa. A ra daga na taxalle may go kara na yigeno ŋa. Maka suranta ɲana. A ra daga ni ne ganu kara na yigeno ŋa. Nkan ga na kuma yaxun ŋa, a ra daga na minna na saxalle maxun kita halalen killendi. Kella kitte halalen killendi. Yigande ke kella kitte halalen killendi, noxu tana n ka ke gayte. Nxa koy sakalle ma o kera kitte halale kille ga heti. A na ɲaxu ga heti. Ken lawa kitte. Sage ken palle yaxu ŋa na ro hadamarenme ɲaxen kaane haxatin be, hoho ni xafu ɲa yaxen kaane ma yaxu. Hari gon killu ŋa na sigi do yaxu ŋa haxatin be, an ga ŋali soro ŋa tini, a lemine ɲaana ŋa yaxan bana maxa yaxaru hilla maxa sutura ɲani. Sere suntatu sere ŋa yaxini ti yimme be. A kama ŋa ma hokkanda duwa tanni, nan ta na ɲa xeeri. Ken ŋa yaxu bana maxa ŋa hillo yaxini sanga wuli hiwo. Hillo an maxa ŋa sikkan yaxini sanga wuli, sikka ma ŋa naxatan sanga wuli hiwo. A ɲaana tigi yugo a sababun ŋa. Sakkati kebe ga ma yaxi xa. Fonnan xa yaxare a ma yaxi few tanta yaxini. An ke ɲimme yaxe ŋa maxa. Walla ɲaxarun ga bu ɲimme an maxa. Yaxun kumanden nan bononte yiganden kumanden ŋa. A de laxada an ga na lemmen taxundi konpendin nan tanta yigene. Mangana daga koni soron dangani war nan gaja. Nan tan na sere ɲa marana konpendi xo daba moxante yigande kinne. Allah ha kalliya. Manta ɲaana wa. Nkan ga na tanta yaxini kolla na gilli debendi nalli nanti a wona yaxindini a forcé. A? Yaxare da digame ko a ti yaxaren killun ga na yanqa do yaxun ŋa haxatin be a ti yiganden ta xennadi, jin ta xennadi, masalan ta xennadi, howon ta xennadi ma ɲaxiya. Yani a da digame ko ke halle, walakin n ga na koni, an ga ɲa darsunu ku noxonte. Moxo siri. Yaxarin xase ɲani. Maga koni digamu ku noxonde, a ta nda hari solle ɲa siginte ŋari, a ta na misali ne a ke ga ɲi yugo ɲeyi. Mbaranta mbala ko hede ke a yaxarin xase ke digamun diya. Idan ken jamu wa. Idan sasa ha bo ɲugono xa ɲaana inta tina danga nan ta yaxini de. Nxa jikko ani ga ɲaana. Ala kulle xo ngara ko moxo be o ko nta tere kadi o nta mbitigindi. Mo wada an kadi mo wada gana mbitigindi wa. Ha? O nta dan kadi o nta dan mbitigindi. Xa ke dingira be Rabbul Alamin nga do warayi. Higa be ada nga baka seda nan to xam batte kedi. Sasa ha bo ɲillerni ti moxo go xay. Inta tinire ɲaxare nda nta yaxini de. Ina le ɲaxare ke xilliya. I dande masala na tasu i ga yugu ɲala katta dangani. Yugu maɲa de, yugu maɲa immiya. Karsare ɲaxare ga ta maxa yaxinda ga da yaxinda nimisi i ti ken kota kina da timba. Ha, a ga ta dangani kundu, a ga ta an nuxunnu ɲa kundu, i ke ga daga i dire ɲaxare ga ni su ɲi kine ke kalliya. Ken ɲani nga tanta yaxino, malla ya, a na ti, ayi, a na ti i nan katta, sasa yugu maɲa, i do ku ke maɲa. A wara, an ga na yugu sire kita kotan be, yugu ɲanama, nan kinni ken ɲa. A hay miskine ken nene ne, a na a ga nta munda ɲaxin, xa ken ta baka du se dangani. Kon yaxare an ga tu digalli ngan ni marsana. Yugu ɲugono xa ken ɲa moxo di sasa. I na yugu ɲala katta na yaxulla katu ire ɲaxarun dangani. Yugu maɲa i na kunde, i na kunde, i na kundwa, na killun campa da baka kam. An ga ɲini ken pede ke zalimin ta munda ga yaxini bane ya. Ahami. Walakin sere goratini sasa. I ke keri hakkirendi. A ga na ɲi woli tinte ŋa na bara, woli late ŋa yaxindini, ma ke a heti. Walakin ikhwani, a ga na ɲi woli late xa ga na bara xa. Misale sasa haben bara, an daga kiɲe, haba tugunde ŋa ti, a ɲi men ke dan paba na kantu, nge ga ni lakello ke di sasa. Ona ka hidana xa gonna, ŋa ɲi ma fi dan ta gemme. An daga katta sere tana ke ɲa moxo sere suma kita, an ga tu, ken ŋa ɲaana haxatuni. Yaxare ke men tara gana de, ama an daga na. Warni yaxare ndi ma masal nanti ke go ni lingi da ya ba i ga bara. I go ke lingi da i daruno. Manɲan gilli kita nan daga haba tugunun do haba xorun ŋari. Kumpo gabe a di do habe ke ganta gemme, yatini kullante rakala. An ga tu, sere be nda ke ɲaana xabila da, ga ni siran paso be xabila nda an xawa sobini tay. Xabila n killi ha don koni heti. Maktahe. Idan ina nukuncu yori na ɲori yaxente. A ga na ɲa ke ɲa moxo a di. Yaxare go dingira go ne go ɲanda yaxindi de. Haben bara, habankan coroncu bara, negonti, i ti lemmen ŋana saxa, habanka, a saxanka naxa. Gella ku ŋa baro ku a yaxindini, i da yaxindi. Alhamdulillah. Ya, ŋa tu, i kon peti woli ni xa hara ti yere ŋa burti. Ha? A, i da yaxindi koy. A yaxa, a da jam xa kita mene. Na jam, kan ne wonna ma toxo yaxinde ɲaana, kun peti woli. A ga na ɲi habo ŋa na bara. Kiɲe ŋa ɲaana konu ya, tunka ɲugo. Sasa ŋa tu silamin taran to kuma xayre. Ha? Silamin taran to kuma xayre. Walakin silamin ka honga tunka ɲugun xa ga da yaxun xibaren kini nanti silaminu benu ga ra gani. I ga na ra ga nanti yaxun ta po o da o ku ga da kina ga kun ga ga ni yaxun ta ku. Misali yere, yere kalle ke. Ayi maxa. An ga daga na yaxun ta huno ŋa, i wa kay tin kinna ŋa koy. Kubanu ga kinni moxon be. Yaxu kay tin koni wa kinna ŋa. Yere kalle ke a kinni. O jamanu ku ga kallu ku ga ken ɲa moxo di. I ga wa kinni xa. O jaman dantanto a di kun kallun ŋa. I wa yaxun dabarini, i wa kinni xa ga, hankamanu ɲimme a na ken kinni. Walakin iskalu ni kan nan xa ya, i kun ɲugonu. Ku benu ga ni, o yimman ko ku silamin xirsu kuyi. An ga ɲini silamin xirsun birondi. Misali nde ɲani. An ga ɲini Abubakar Saxo an xawa yaxinden dabarini. A do Abubakar Saxo do jama be ga gollini. Yani an ga ɲini jama xa Abubakar Saxo a wureran ŋa. Kun ɲan xawa na yaxinden dabari. Nxa an ga ɲini sere go a no ken pe nta yaxinde biro di fo, fo, fo.